Leqdic deg usalay n musée régional n Tizi Uzzu, anda d asmekti, donc, umeɣras akini, Waɛli Muḥend Waɛli n At Yeḥya, neɣ Waɛli n At Yeḥya, n taddart Ibuyasten. Takini c'est une exposition i xedmen dakini. Nniɣ-as ad wen-tt-id-sekneɣ uqbel ad ḥebseɣ le direct, ay xaṭer la batterie qrib ad temmet, d ayfi ad ḥebseɣ le direct, ay xaṭer la batterie u portable-inu qrib ad tfak. Donc, ɣef wayakini ad wen-iniɣ, umbeɛd ad nuɣal avec un reportage, ad d-nawi un reportage ɣef wayen akk i d-yettilin. Aql-aɣ di le musée n Medduḥa, musée régional n Medduḥa, tettwalim akka dakini. Donc, ṣewwreɣ-d akka. Bien sûr, le programme n wass-akini, le programme, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-nnan, akka ciṭuḥ ad d-sɛeddin yiwen usaru ɣef Waɛli, donc, ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-d-sekneɣ tteswira-s dakini. Ad t-id-nwali dihina. Ad nɛeddi dakini, ad d-awiɣ tteswira-ines. Tteswira-s attah dakini. Attah dakini. Voilà. Hada tteswira-ines. Voilà. Muḥend, Yaḥu Muḥend dit Waɛli. Donc, akka t-id-tettwalim dakini. Voilà. U diɣen yella dihina. Ad t-id-nwali dihina. Ad t-id-nwali dakini, hatta tteswira-s dakini. Voilà. Hatta dakini. Yaḥu Waɛli, akka d-tettwalim, d wakini, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ilul deg useggas 1935, ilul. Akka tettwalim dakini, la biographie-ines. Voilà. Le 22 août 1935. Bien sûr, yewweḍ leɛfu Ṛebbi 58, di Mizrana. Akka t-id-uran dakini. Ma la biographie-ines, attah dakini, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Tzemrem ad tt-id-twalim, akka di. Attah dakini. Tagi la biographie i d-xedmen ines, tzemrem ad tesɣrem, ad teblukim la vidéo, ad tesɣrem. Voilà. La suite, attah dakini. Donc, ad ḥebseɣ, obligé ad ḥebseɣ srid akini, ay xaṭer ma ulac ad yeḥbes le portable-inu, mbeɛd wi ad yessiwel ur ttizmiren ara ad iyi-d-ssiwlen. Donc, il vaut mieux ad ḥebseɣ le direct. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nawi s ttṣawer nniḍen, s l'appareil nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.